Talofa lava mai lau Samoa Entertainment TV mai Apia. Ia, ae o tatou atumua o lenei aso, usi mai o faafofoga. Ending violence. Ua toe alausu foi le sulu o le filemu lea o lo o taamilo muamua ai i Upolu nei ma faatoa oo atu i Savaii i le ogatotonu o le vaiaso. Peitai lona aso muamua ananafi i le taamilosaga i le tausaga e pei ona amata atu i Apia i lona tausaga lona 11 na molimauina ai le taunuuga manuia sa talosia. O le auai o le Atua i le faamoemoe e pei ona molimauina muamua lava o le tafi esea o timuga na sau ai le vaiaso ua tuanai faasolo mai i le faaiuga o le vaiaso. Peitai, na taunuu lava le sulu i lana malologa muamua anapō e le i paʻū se timu. O le lona lua o tulaga maitauina o le sulu i le aso muamua, o le agaga o le filemu ua faaulufia i loto fatu o fanau aoga le fanau talavou. Sa tā momoe ma laulautu i tafaala e lagolagoina lenei faamoemoe. O isi sa lagona lava le tauvalaau ane e taofia loa sauaga i Samoa, aemaise o tinā ma fanau. Aoga ma faamoemoe, ia fai se aoga o lenei sulu, taofi sauaga i totonu o tatou afioaga, aemaise foi o aoga o nuu ma aiga. O le faaofi atu o le feau i loto ma fatu o tamaiti a o laiti aemaise o fanau tama, o se laasaga lea i luma o le polokalame. Faafetai Piula. Faafetai. Ia. O le tali mai a pulega o afioaga taitasi e aofia ai ma le aufailotu o le isi lea foi vaega taua o le galuega fai faatasi e pei ona molimauina i afioaga uma lava mai Apia e oo atu i le itumalo o Lotofaga ma faasolo atu i Nuu o le faaitu lea na malolo ai anapō. Ma faafetaia ai e le Afioga a Siliniu Lina Jang, le Peresetene o le Toomaga a le Atunuu ae o le lagolago e pei ona molimauina. Ia muamua faafetai i le Atua i le manuia foi o le savaliga o le aso muamua. Ia po o le a foi le mafaufauga sa i ai i luga o le timuga mamafa na i ai, ia ae na manuia lava le aso ma le savaliga muamua. Faafetai foi i afioaga uma lava, amata mai lava i tamalii, feagaiga, ia faapea ae oo mai lava i nai fanau. O se mataiga tele lea sa i ai ona o le pati mai o le fanau ina ia mafai ona ona i ai se latou sao ma ni latou ma le latou leo faaleoina mai ia le taofiga o sauaga. Alofa le Atua ia ua maea foi le muamua. Saunoa foi Siliniu e faafetaia fesoasoani a le UNESCO ua mafai ai ona faatupe le feoaiga e faatino ia lenei sulu aemaise o le tali atu i afioaga. O le malologa mulimuli a le sulu i Upolu o le afioaga o Salamumu ma usu atu ai i Savaii i le vaa o le Aso Lulu, taamilo, oso atu i le itu e tofa muamua i Lano i le po muamua ma faasolo i Matu i Sisifo, taamilo, faasolo atu ai i le itu o Tane, itu o Asau, faasolo ane i le itu o Salega ma oo mai ai i Salelologa ma toe taliu mai ai i Upolu i le vaiaso fou. Ua amatamea ai leoleo Samoa i le Pasefika i le umia o uila vilivae alu i le uila, po o le maa. I le faamatalaga faalauaitele o lea faamanuiaga na toe lalago mai ai foi le Malo o Ausetalia mo le vaega le patrol a leoleo ma faafetaia ai e le Pulega o le Matagaluega Leoleo ma Falepuipui le faapaaga ma le Malo o Ausetalia. Ua maua ai uila vilivae e alu i le maa, e valu uila na aumai ua faaoo ane i le Ofisa o Leoleo i Matautu. Faaaoga tatau aseta a le tatou Matagaluega aemaise o aseta a le Malo lea ua foai mai e tauala mai i le Ofisa o Leoleo o Ausetalia. So ou te faafetai atu ai i le Malo o Ausetalia e tusa ai ma nei meaalofa ua foauina mai mo tatou. O se auala foi o le a faigofie ai ona faatino galuega i le taulaga mo le aufaigaluega. O uila ia a uma le maa e alu ai, ia e mafai ona vilivili e faaoo ai i le fale. Peitai, e le o le taimi muamua lea ua oo mai ai ia ituaiga uila i Samoa. Ae o le 8 ai na aumai mo leoleo, o le faamama avega i galuega faatino a le Matagaluega. O le taofia o le tanumia o se tino maliu i se fanua, le mataupu lea ua agia mai i le faia i ai o suesuega a le Matagaluega o Faamasinoga. I le molimau a leoleo, na afua ina ua alu atu le teine leoleo e momoli ia le taofiga po o le poloaiga mai le Faamasinoga e taofia ai le eli o le tuugamau i le fanua. Peitai o Liputia, taofia atu e se tasi o tagata faigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga. Ua tusi atu nei i ai le aiga e ana le taofiga i le Minisita o Faamasinoga ma fesiligia le malosiaga o le tagata faigaluega e faia ai sea faaiuga. Peitai, o taua e lea lipoti, ua faia nei i ai suesuega a le Matagaluega o Faamasinoga i le malosiaga na taofia ai le poloaiga. Ae o taua e le Afioga i le Minisita Matamua Vasati i lea lipoti, o le taofiga e sau mai luga e le mafai ona faatino e se tagata faigaluega i lalo. Tala toe tuliloa ua faamuta aloaia le Arts Festival o le taga tatau lona 18 i le Teasers i Alega. O le susuga Su'a Laivaa Tikeliloli mai Faleasiu ma Vaipu'a i Savaii i le aso ananafi. Ma umu sa ai, Malofie ma le malu a le alii ma lona tuafafine. Peitai, o lo o faaauau pea le galuega mo lenei masina ma le faasolo atu i le masina fou o Novema ona e tele isi malu, ae o isi malofie o lo o faasolo. E aofia ai le malofie e lua ua toetoe ina maea, ae o le malofie ma le malu ua uma o alo mai Samoa i Sisifo na soifua ana i Amelika Samoa. Saunoa le Susuga Tisa Faamuli o taulamua lenei faamoemoe, o lona manao ia tuu atu le agaifanua i lenei fanau talavou e latou te faaauau tausia pea o aga matua Samoa. Taualuga atu a tatou tala i se vaaiga i le lagolago a le Kolisi Faafefeau a le Ekalesia Metotisi i Piula i le tauaveina o le sulu o le solo o le filemu e ono faamaite i le Faalapotopotoga o Toomaga mo e Puapuagatia i taumafaiga lava ia tineia ma taofia sauaga i totonu o le atunuu. Faletua, ia, aemaise le loaloa o aoao ma o latou faletua. Viia le Atua. Viia le Atua ua mafai ona outou tali mai lenei taeao. Faafetai, faafetai aua o le sulu, e susulu e ave i totonu o aiga, o nuu ma afioaga ma ekalesia. Ua le mafai ona tineia. Mafua i se a? Ua outou faalogologo se i tulou i totonu o TV mea uma lava, ua le mafai ona tineia. Ua fai le galuega a le toomaga ina ia tineia ai lenei faamai ua solo i totonu o le atunuu, ae sa le masani ai. Ia, o lea ua aumai ai le sulu, ia, ina ia ave, ina ia faasoo si o tatou atunuu, ae momoli le agaga faafetai. Ending violence begins at home. Faafetai Piula. Faafetai. Amen. Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua. Ae faasoifua ia.